Ingdeng 13 Karbi Anglong Sport Association Club Football Championship 2021 along kapathudunji aphan pura kedamtang Matijong niphai 13 arni KASA pathu aklam along Karbi Anglong Morning Star Football Club ajersey kangpupon. Assam angkang along nonpu anta kilit un-e pen a football club pulote Karbi Anglong Morning Star Football Club ta isilo. Bangso club aphan Assam Premier League pen langdam pulote nonpu anta champion team si nangmanbomlang. Bangso Karbi Anglong Morning Star Football Club ahin pen kedamtang Matijong niphai 13 arni KASA pathu aklam along 2021 pen hini abaha apharman jersey kangpu asai dengpon. Ok kereng along kedo Hambong Enterprise ahemphu Amor Enghi pensi bangso jersey kerap longpon. Labangso jersey kangpu ahut Karbi Anglong Morning Star FC captain barim Waisong Bey, KASA football chunbang Horen Ingti, Karbi Anglong Morning Star Football Club klembang Samson Terang, Ramkrishna Guha pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Kevangji 2022 aningkan Arkoi achiklo KASA pathu aklam along kapamanponji CM Gold Cup kapathudunji aphansi Karbi Anglong Morning Star FC ahin pen chesik chedang asai dengbomlo pusi Karbi Anglong Morning Star FC along klembang inut pen pachinipon. Bangso ahut Karbi Anglong Morning Star FC kelang chari atum aphan jasemet Chief Administrator Miji Kro, Working President, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi, lapen Karbi Anglong Morning Star FC amaiphu Sengkan Ronghang atum keklem kedam lapen Karbi Anglong arlo football kapathu ahin kapachihungpon thek aphuthak kachoro pajirpon. News report, Karbi Anglong Live.